bandu kam kerina Mamre GBKP i japa pe ringan, si tetap ikut bergabung ras kami lako banci si renungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu si ngarak-ngarak geluh kami. Seh kami enda paksana kami merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre enda. Ajari kami nurikenca, Tuhan. Bereken pengangkan si mbages man kami guna ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, iogeken kami erpalasken Masmur 19 ayat 1 seh ayat 7, bagenda katana. Masmur Daud. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pepagi, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi. Tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda, terbegi seh ku tampuk doni. Ibahan Dibata rumah langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari desken dilaki si mbaru empo luar bas bilik nari, bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari terus ku ujung si deban, i keparina. Kai pe la banci cebuni i bas las si nalsal nari. Cibarendam pengogen sebagai renungen Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda sebagai tema si peseh man banta emkapen, tinepa ncidahken kemulian Dibata. Adi ngerana kita soal tinepa Dibata, ataupun kalau kita berbicara soal lingkungan hidup, berarti i jenda kita berbicara soal inganta tading. Jadi, adi ngerana kita soal inganta tading, tempat kita tinggal, genduari ada apa dengan tempat kita tinggal ataupun lingkungan kita yang terjadi? Mungkin banci situriken semakin hari semakin rusak. Seh kal buena dampak lingkungan-lingkungan si ceda i bas sekelewetta. Adi nungkun kita, kai enda erbahanca? Tentu kita sebagai tinepa Dibata. La gia kam ningku, tapi sebagai tinepa Dibata, manusia e ikut jadi pelaku di dalam perusakan lingkungan tersebut. Jadi uga enda cedana lingkungan sekitarta, termasuk enda banci sikataken tandana lingkungenta enda enggo enda ceda, rusak, dan lain sebagainya, banci siidah doni enda enggo cukup melas kal genduari. Banci ka sikataken banjir, banci ka sikataken pencemaran udara, pencemaran air, pencemaran tanah, dan lain sebagainya. Janah kerina enda mereken dampak negatif i bas kegeluhen manusia. Bage ka pe kekelengen kami kam kerina. Enda kerina la banci lang kerusakan lingkungan itu terjadi ketidakadilan terhadap ekologi. Jadi, si enda me secara umum siidah genduari kalau kita berbicara soal lingkungan hidup. Jadi, terdauhen asa si, adi sinen enda uga jaman-jaman Daud, ya, ketika dia nuriken enda sebagai ungkapen si ituriken enda bahwa Dibata ermulia i bas tinepana e, uga ia natap langit, uga ia natap doni enda, teridah tuhu-tuhu alam ciptaan Tuhan si tetap denga terjaga keutuhenna. Seh maka tatapna e siidahna je Dibata si ermulia. Idahna ka uga langit si mbelang, idahna ka lawit si mbelang, idahna ka uga langit. Teridah enda kerina karya Tuhan yang Maha Agung, bekerja dan dapat dinikmati dan dilihat oleh ciptaan yang lainnya, e me kita manusia. Jadi erpalasken kata enda, uga enda langit nuriken kerna kemulian Dibata, uga awang-awang erberita, uga wari-wari erberita ras si debanna. Enda nuriken i bas bahanta enda bahwa segala yang diciptakan oleh Tuhan di dunia ini, dia mampu menunjukkan karya Tuhan yang begitu agung. Ermulia kal Dibata i bas kai si ijadikenNa e. Endam si igambarken Daud. Kekelengen ni Tuhan kam kerina Mamre si ihamati kami. Adina sibayangken akapndu genduari, ketika jaman ini hidup Daud, ugam akapndu carana nuriken kerina si nasa lit lingkungen-lingkungen si lit i bas sekelewetta. Adi mbarenda Daud nurikensa enda dengan penuh takjub. Sangat bangga dia melihat karya Tuhan itu. Adi gundari, uga nge kira-kira akapndu goresan hati Daud nuriken terhadap lingkungan yang ada sekarang ini? Laupalah jawabndu. Ula kari katakenndu ka, e la terkataken pandita, sebab ia lanai lit nindu banci kang kari bage. Tapi ini adalah sebagai perbandingan terhadap apa yang diungkapkan oleh Daud daripada uga tinepa ncidahken kemulian Dibata e, ras uga ka genduari tinepa i bas keberadaanna si memprihatinkan. Apakah masih terlihat kemulian Tuhan i bas kerina tinepa si lit i bas paksa si genduari? Enda jadi sada perenungen. Jadi i jenda kekelengen kami kam kerina. Teridah bahwa uga enda nuduhkensa dari ungkapan pujian Daud, bahwa kerina tinepa Dibata e patuh nandangi perentah Dibata. Kepatuhen nandangi perentah Dibata e rikutken kai si enggo itepa Dibata kerina, mulai dari rancangan yang terkecil sampai yang terbesar, sebagai rancangan yang agung si imaksudken Dibata rikutken kai si enggo ijadikenNa e, kerina berjalan sesuai dengan fungsi yang sudah Tuhan aturkan. E maka teridah adina tinepa e patuh nandangi Dibata, pasti teridah keharmonisasian antara sada ras si debanna. Tidak ada sifat-sifat eksploitasi terhadap ciptaan satu dengan yang lainnya. Tapi lit harmonisasi kegeluhen si teridah i bas tinepa Dibata. Kepatuhen enda nuduhkensa Dibata e ermulia i bas menjaga keutuhen tinepa Dibata si enggo iberekenNa ku doni enda. Janah pe si peduaken, yang mungkin kita lihat daripada pesan perikop enda, teologia penciptaan enda menekankan karya Allah bagi dunia ini si mereken kegeluhen man kerina tinepaNa, labo hanya man manusia, tapi kepada seluruh ciptaan Allah. Itu adalah dari teologia penciptaan. Jadi uga enda kerina tinepa untuk memperoleh hak layak hidup i bas doni enda, la banci lang sada ras si debanna harus saling menjaga kelestarian dan keharmonisasian ndai tetap tercipta i bas kerina tinepa Dibata e, maka banci. Adi i bas tinepa Dibata e lit sada lah gia je la patuh nandangi perentah Dibata e, endam terjadi satu kerusakan. Adi lit tinepa Dibata e la ngergaken perintah Dibata e, la patuh man Dibata e, akan terjadi kerusakan berikutna. Bagem selanjutna, bagem selanjutna. Padahal daripada kai si ijadiken Dibata enda, kita sada ras tinepa si debanna, kita saling membutuhkan. Kita butuh kerna tinepa Dibata si deban, ntah tumbuh-tumbuhen, lau, kai kerinana, ia pe butuh ka kehadirenta. Jadi e kerina enggo irancang Tuhan sedemikian rupa, seturut bagaimana kita menjalankannya dan bagaimana fungsi satu dengan yang lain man banta. E maka arah kata enda uga maka banci tinepa e Banci denga enda ncidahken kemulian Dibata i bas kegeluhenna, si ituntut Dibata i bas kita emkapen sada kal ngenca. Kai kin e? Tumbuhkanlah jiwa-jiwa solidaritas terhadap alam ciptaan Tuhan. Sebab Dibata pe enggo bersolidaritas man banta. Biak Dibata e tentu si umban, si teruskan dalam kehidupan kita. Bagaimana kita juga memiliki solidaritas terhadap alam tinepa Dibata. Endam tujunna si banci, si idah sada dampar arah bahan PA Mamre enda. Jadi uga ikataken tinepa Dibata ncidahken kemulian Dibata? Ketika tinepa Dibata e menghargai karya Allah itu, menjaganya, melestarikannya, menyelamatkannya, gelah kerina terjaga kelestarianna ras kelangsungen kegeluhenna, rikutken uga Tuhan berkehendak terhadap apa yang sudah Dia jadikan. E maka si idah uga pemasmur enda ncidahken kemulian Dibata, kita juga sekarang harus mewujudkan itu. Sitatap langit, sitatap laut, ndarat kita keluar dari rumah kita, kita lihat taman, kita lihat pinggir-pinggir sungai, kita sinen kerina perdalinen lau, lawit, terjaga kerina kebersihan, kelangsungan hidup tinepa Dibata. Seh maka si idah, lingkungan hidup kita tidak menangis lagi, tapi dia bisa menunjukkan karya agung Tuhan i bas keberadaanna bas masa si genduari. Uga carana enda maka terwujud? Secara umum akan dikembalikan kehidupan kita ke dalam realita kegeluhen si iarapken Dibata bagi si ituangken i bas Pustaka Si Badia. Ketika kita mengimani bagaimana kelangsungan kehidupan kita tetap bersama Tuhan, kita akan menghargai mandat yang Dia berikan kepada kita. Dan mandat itu kita jalankan, dan mandat itu tetap kita pegang sebagai pengajaren si mengingatkan kita, gelah kegeluhenta kita tetap erguna sada ras si debanna, termasuk nandangi alam tinepa Dibata enda. Jadi adi enda si gelem alu payo, tentuna pengharganta terhadap mandat tugas si ibereken Tuhan man banta banci sidalanken. La kita lupa, la kita tidak mau tahu, tapi kita tetap mengingat kelangsungan, kesehatan alam ini tergantung kepada hati nurani kita yang diubahkan oleh Tuhan untuk menghargai karya Tuhan i bas kegeluhenta. Adi si bekas Dibata njadiken e pe labo siakap meherga, ise nari kin kapndu si ergai i bas kegeluhenta enda? Adi si mada kegeluhenta termasuk doni enda pe labo siergaken, ise nari kapndu si ergaken? Adi la kin Dibata Bapa, si nepa kita kerina ras doni enda. Jadi, adi sinen i bas bahan PA Mamre minggu enda, dari studi kasus, bagi si ituriken erpalasken diskusinta enda seh maka lit telu penungkunen daripada studi kasus si menjadi bahan diskusinta si pemena. Kenca enggo sioge studi kasus enda, penungkunen si pertama. Kira-kira uga nge akapndu kesadaren Mamre enda nandangi kebersihen lingkungenna? Ketika dia ada di negeri orang, dia takjub, bahkan memuji bagaimana kebersihan yang dia lihat. Tapi ketika enda kesempaten untuk kembali ke asalna ibereken ka, salih ka kepeken ia. Jadi enda kai enda penyebabna? Mungkin banci ikataken kami, Mamre enda, dia hanya penikmat, tapi bukan jadi pelaku. Si idahna bersih e, si idahna teratur e, dia bisa menikmati, tapi tidak bisa menjadi pelaku-pelaku, menjadi agen-agen kebersihan, bahkan kegeluhen si tertib. Dia kembali kepada komunitas semula. Hanya penikmat. Adi penikmat ibaratna kita minum kopi. Dung inem kopi e enggo kerina namna. E maka kari merhat ka dungna age. Jadi mungkin ia tidak menjadi pelaku. Adi jadi pelaku ia, dia memiliki komitmen dalam dirinya. Adi la gia kerina terubah aku, akulah gia robah. Me banci bage Mamre. Tapi enda lang, kembali ka salih. Mungkin dari situ kita lihat. Si peduaken. Kai nge sebabna maka i kuta kalak banci njaga kebersihen? Bas kutana jine la terjagasa kebersihenna. Bas kuta kalak ah enggo mulai lit budaya kesadaran e, enggo berakar, itanamkan ras idalankenna. Kita enggo pe sieteh, la sidalinken. Jadi langa jadi orat geluhta. Adi kalak ah enggo jadi orat geluhna, itu sudah menjadi brand kehidupan mereka. Adi kita langa bage e, makana langa terikuti kita, karena langa semal silakoken. Si peteluken. Puji-pujinta man Dibata salah sada e me njagai kebersihen lingkungan. Kai dage sura-sura Mamre arah bahan PA-nta wari enda? Sura-sura Mamre. Tentuna lit sura-surandu kerina. Jadi lo palah gia mbelin kal aksi e cakapken. Sebab cakapken la dalinken dehndu erdosa kita i adep-adepen Tuhan. La payo bage. Nggit kita ngeranai, tapi kita sendiri pe la ngelakokensa. Bagusen akap kami. Yang menjadi tekad sebagai pujian kita terhadap lingkungan yang bersih itu, kai aksi si banci silakoken? Mulai dari diri kita sendiri. La kita ngambekken sampah sembarangen. Kita enda proaktif dalam kebersihan lingkungan. Enda salah sada perbahanen si kitik, termasuk limbah-limbah COVID-19 enda pe, seh kal buena nambahi masa-masa pencemaren si terjadi. Kam sebagai Mamre, berbuatlah dari yang terkecil, mulai dari diri sendiri, terus ke keluarga kita. La banci lang i bas lingkungenta lah gia hal si enda terjaga tentang uga kita menjaga kebersihan lingkungan sebagai bukti kita memuji kebesaran Tuhan terhadap kai si lit bas kita. I bas Dibata njadiken kegeluhen pe man banta. Jangan cemari kegeluhenta. Ula nodai kegeluhenta. Misalna ngisap ras kai si debanna, itu juga pencemaran terhadap tinepa Dibata. Bas dirindu lebe benaken. Adi enggo kari benakenndu, tentu pasti enda kam ngasup memulai dari keluargandu. Ras si debanna, akap kami bas PA Mamre kari pegedang-gedangndu Mamre. Enda hanya sebagai gambaren, tapi enda banci sidiskusiken bersama, seh maka diskusi e membuahkan satu hasil si banci silakoken ras terjangkau oleh pikiran dan kemampuan. Selamat mengikuti PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu, kuhi tole kata Dibata si peseh kami guna banci iterusken i bas PA Mamre minggu enda. Endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus reh kami ku lebe-lebendu. Amen.